No to with Gareth I mi drafod maint y defaid ac yna I ddod o hyd I wrthrychau sydd gyda chi yn y dosbarth sydd yn cyfatebu yr un maint. Felly mae nhw'n chwilota am wrthrychau sydd yr un maint ar lluniau'r defaid sydd ar y cerdy. Mae'r cerdiau ar y bwrdd yn barod. Dwi'n dod draw ni'n trafod y defaid sydd ar y cerdiau, trafod y siapiau, trafod y lliwiau sydd I weld ac yna beth sydd yn wahanol am y defaid. Felly maen nhw'n dweud bod nhw'n rhai nhw'n fawr, rhai nhw'n fach ac yna maen nhw'n mynd ati chwilota o gwmpas yr ystafell ddosbarth am wrthrychau sydd yn yr un debyg o ran maint I llun y dafad sydd ar y cerdydd. Y sgiliau maen nhw'n datblygu yw geirfa, cyflwyno geirfa, siapiau, lliwiau, maint mawr a bach a hefyd cyfatebu a maen nhw'n rhydd I chwilota er mwyn dod I hyd i wrthrychau sy'n debyg o ran maint. Da iawn, reit. Ti'n ffeindio beth sydd yn llai?